asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. 603. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapanaw na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga tao nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katapang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1FM. Si Alvin Yovit sa Tingog nin Barangay. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon yung salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon yung salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis
Plastic sa metal at plastic, number 1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang number 1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man in tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Alright, marhay na pagkaaga Albay. Bicolandia, good morning po sa Indo Gabos. Welcome digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog Din Barangay Morning Edition. Sabado, pizza 28 sa bulan po ni Oktubre 2023. Pinabuelta digdi sa programa, Alwin Basidalyo Bitalwin Double L. Ibahanin do ako, oy, hasta alas 9 ako ngunyanin pagkaaga ha. Sundo kitang alas 9, ora alawig kitang mag-iribanan ngunyan aldaw din Sabado. Siyempre, ini po ang 1FM 88.3 sa Birikan kan sendong mga radyo ngunyan. Naaldaw nin sa Rodrobli naman ako. Duman sa may mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday po sa Indo Gabos. Sa may mga kamatian Git Wilson, duman sa mga kandidato, ano happy na kamo o ninervyos na? Kung nagkandidato man po tabi ako, pwedeng ninervyos naman ako ngunyan. Pait sana. Ang wish ko sa Indo po, gabos ka mo kuta manggana. Kaya lang, di man pwedeng gabos manggana. Mapili man ka sa nakan best, akan pinakada best sa mga best. Yeah. Nakapili na ka mo nin kandidato din daw. Nakapili na ka mo. Ako, taod-taod hata
mapili man akong kandidato ko taod-taod. Tabako man ako kandidato ngunyan. Sa mga abot na mga taon posible. Yeah. Di ako talagang mapiling Christmas song pag nag-iba akong Christmas song, minumute kan mitaan sa kuya na programa. Pasensya na kamo ha. Pirang aldaw na sa nakita. 50 plus. 50 plus ano? Ano ba? 50 plus ba? November 30 55 56, 57, 59 days. 59 days na sana po. Ay, sa mga marigalo dyan sa kuya, bukas na po ang sa kuya na bank account. Bank account pa. Bank account pa. Bukas na sa bank account ko. Pirming bukasan. Isus Marius po. Egya, marina aga po sa kapos na mga parantabay ta ko dyan, digdi sa tuyang programa. Nakulpuan sa tuyang pagululayan. Pag abot ko digdi, nagtutok-tuko ako, pinirot pa ako. Pinirot pa ako. Yung nagbata kanin maaga. Tapos, nagkarigos ka. Pagkakarigos mo po, tabi. Pagkaloy-aloy ka yan, sigurado yan, pipiroton ka. Pipiroton ka. Magayong kota na kon, ano yan, igwa kanin, maski bula, no? Dribble ka. Maski deng shot, dribble lang. Isos. Egi Oy, pagrurayan ta po tabi ngonyan, inita tamang-tama. Sa aga tapos na po ang campaign period sundo na lang po tabi ngunyan na lang ang campaign period duman sa mga kandidato. Sa aga bawal na kamo. Tapos baka madakop kamo kan madakop kamo kan pulis. Taan tao po dahil man talaga yan madakop basta-basta ta. Siseman maski ako man po tabian dahil man ako ma-citizens arrest dyan. Bahala kamo sa buhay nindo dyan. Abot ko kan bako man kamon mo orang kikwarta. Bako man akon ma-receive dahil man kimalo. Sa kuya, day pa kinagduduman sa kuya. Day pa kinagduduman sa kuya. Garbistado ako eh. Man yan ako Day man yan ako Sige. Anyway, duman sa mga kandidatong nire-reviews na po, relax. Ang importante po tabi, igwa ka munin pang ultimo ora. At pag day ka mong pang ultimo ora, never mind. Day ka mo maangawan po. Mga drivers on the road na kantabay po tabi ngunyan na pagkamorning, nin Saturday, then loy-loy yung kusa nito, Sabado man, then ako magpapara komentaryo ngunyanin ko. Pitik-pitik kung tana sa na ini. Total, sundo man kitang 9 o'clock in the morning. Ngunyan po tabing Sabado. Sige. May babasahon ko na ako ligdi. Tangali na mahali ko na didigdi. May basahon ko na ako. Sabi digdi, work from home in government offices, asynchronous classes for public school on October 31. Iyan in order to provide government employees full opportunity to properly observe All Saints Day on November 1, 2023, and to allow them to travel to and from the different regions in the country, work from home arrangement in government offices shall be implemented in asynchronous classes in public schools shall be conducted on October 31, 2023, Memorandum Circular Number 38, signed by Executive Secretary Lucas Bersamin. But Executive Secretary Bersamin clarified that the government agencies whose function involved the delivery of basic and health service, preparedness, response to disaster and calamities,
in or the performance of other vital services shall continue with their usual operation and render the necessary services in person. Executive Secretary Bersamin to clarify that a similar arrangement for work in private companies in classes in public school is left to the discretion of their respective heads. Yeah? Bicolon ta naman. Bicolon ta naman po. An klase da po sa public schools, tabi, pag sinabi mong asynchronous, by kung kayo dyan online or module, siring na yan kaampo tabi kasimple ha. October 31 ini, taon o dos, day man kila og po tabi, tayan po tabi, kung bagay yan, holiday. Yan, holiday yan. Regular holiday. Kami digdi sa private, day man kaming huro holiday. Tatapag nag-holiday ako po tabi digdi, day mataram digdi, sige na sa turugtugang kaan. Sa gobyerno po, linawon ta ini ha, ang government agency po na dapat laog sa trabaho, iyo po itong sa mga involved sa delivery kan basic and health services. Basic and health services siguro po, baka DSWD, DOH, o yan na OCD, Office of the Civil Defense, Police, intirong uniform personnel, response to disaster and calamities, and other po tabi vital services. Yan tabi in person ka mong matrabaho. So iba siguro online na sana. Okay? Ali-ana ini Darwin Digdi. Ali-ana Digdi. Okay na ini. Naning magamit. Ali-ana niya. Nabasa ko naman. Nabasa ko naman. Iyon na ini. Solved na. Nabasa ko naman. Ali sa PIA. PIA. Philippine Information Agency. Yan. Ako na sana. At alion ta na digdi sa computer. Yan. Oni pa. Yan. Tangani na solve na kita digdi. Okay? Sige. So anyway, diretso na po tabi ako digdi. Oy, maray na agaman po tabi kay Kagawad Shirley Dyson Antiquera. Ang sa kuyang binan dyan sa Rapo-Rapo Albay na kaantabay ngon yan. Ini po, personal ko manaaga doon sa Indo po sa mga taga-buhatan na aram kong dakol sa tuya ang nakakaantabay man ngon yan sa radyo. Paguli ko dyan po tabi, minsan, maski day ko na biristo Pirang taon na akong lawara dyan. Almost, pirang taon na ako digdi sa radyo. 16 years na ako ligdi sa radyo. Tapos plus 1 year na nagtambay ako dyan sa Santo Domingo. 17 years. De ko na biristo so iba. Ako bistado ta sa radyo po ako. Bistado ako. Pati sa Facebook na iling ako ninda. Ini po ikakuan ko man sa Indo. So sa kuyang binan po yan. Mrs. Shirley Dyson Antiquera. Paki-support naman. Kung mapupwede, patapnat si Ronindo. Patapnat si Ronindo. Bastang ilaog po sa 1 to 7. 1 to 7 po. Ang panwalo, dahil naman ang gagana, 1 to 7 man sana. 7 man sana po ang structure kan barangay. 7 sarong kapitan, tapos kagawad. Maringani, tawarang vice kapitan. Warang vice kapitan Takon may vice kapitan, ako makandidato, vice kapitan. Sige. Tapos, dyan ban sa barangay kan mayon. Sa barangay may, sa pig-iro kan ko ganyan. So sa kuyang tugang, si Sherwin. Okay. So sa kuyang tugang ha. Aram na nindo kung si sayan apelido kaan.
Siyempre, kapilyedo ko yan tugan ko. Paki-support man. Digdi man sa bagong abri si Sir Jigo, dating konsihal, nagbabalik po na kapitan kan bagong abri. Dahil man ako digdi makukuhanin data. Kampanya pa man ngunyan. Dahil man ako pwedeng isyokos kan Comelec. Tapos, dahil man hindi ako digdi, dagitan ako kan management may. Pero, dahil man hindi ako pwedeng dagitan digdi ta, sa kuya ini programa noy. Dahil man ako pwedeng dagitan kang Comelec kay ni digdi ta. Sa kuya bagay ni programa. Yaw, sa kuya bagay ni programa, bako man sa Indo. Marang ito nga ugali mo. Marang ito nga ugali mo, Loy. Sige. Anyway, yun po yan yun lang anihagad ko po sa Indo. Tulo katao sana. Tulo katao. Tapos si Igwa Papalan. So, de ko nangangaran. Barangay Kagawad man kan bagong abri, Darwin Obido. Yan. Doya na. Bagong abri si Sir Jigo, kapitan. Tapos si Darwin, tabi, kagawad. Sabi ni Sir Ted Belen, dahil man ako nagkandidato, Sir Ted, dahil pwede ta, dakulon pa akong kaulangan. Dahil ko kayang ipanaw ang pang-tuition kang aki ko sa nursing. Ay, dako. Di ko kaya pang ipanao sa tao ang pang-tuition ko sa nursing, Sir Ted. Medyo, kumbaga, ino-hold up ako Ino-hold up. Maringani nga sa super SEM, okay na. Second SEM naman. Bata pag second year, medyo luwas kayo ni Philippine money na. Pag second SEM, Philippine money na. Pwede ko yung kampanya. Si Dojo Kino. Si Dojo Kino dyan sa Baybay, kandidato man na kagawad. Bala na ka mo dyan sa Baybay. Bala na ka mo dyan sa Baybay. Sus Maria Joseph. Kamu nakakaaram kan ugali kan sarong tao. Kung okay man si Doy, di go ahead. Kung bako okay, di bae. Simple man sana yan. Ano Sir Ted? Una ako baga, ngonyan. Oy, 24 minutos. Lampas po ang alas 6 nin pagkaaga. This time check is brought to you by ang Provinciano Party List. So, kaya daw, tadi naglalaog sa sakuyang cellphone. Di naglalaog. Daw man ako office word. Di ako sa computer, sa kwan ko. Okay. Ali ini kay Representative Alfred De Los Santos kan ang Provinciano Party List. Maray pa ini si dahil pagbuta. Ali ini kay Representative Alfred De Los Santos po kan ang Provinciano Party List. Basahon tago na tapi na sako yan ni Darwin. Okay. I commend the BFP through the efforts of its Director for Intelligence and Investigation, Chief Superintendent Gilbert Dulot, for its quick action in making sure that the corrupt BFP officers are captured and brought to justice. Kailanman ating lalabanan susugpuin ang kalakarang pagbebenta ng promotion para sa sitting uniform personnel, at ang promotion ay isang pagkilala sa nararapat na tapat na mga personnel na nakagawa ng mabuti para sa ating bansa at komunidad. Hindi tayo papayag na mababahira dito ng korupsyon. Then, kaisa po tayo ng BFP at si General Dulot. Sabi ni General Dulot, laban ito at makakaasa po kayo na ating support. May nagpapabarakal namanin. Ano yan? Nagpapabarakal namanin promotion sa BFP. Ayun naman, nagpapabarakal promotion sa BFP. Ayun naman. Ayan na po
Basta ini na ta Sabado ngon then nakakon oras po sa Lunes bawal na. Lunes man may coverage man kami sa nasyonal. Tapos digdi man siyempre may mga kon man kita digdi. National an sa tuyang coverage may mga national program kita digdi. Sa lalo na sa Radyo Pilipino. Di dumanin do po tabi ako madadangog. Mga mananagalog ako Mananagalog po tabi ako. Sige. Di ba? Madali sana ha. 27 minutos na. Ano ini? May sponsor pa ako digdi. Basahon ko nga na. Alauigon man ang oras ko ngan. Alat ko na hata ko ang tadigdi. Takulon kitang oras na pag-iribanan ko niyan. 6 to 8. 6 to 8. 6 to 9 ako ngunyan. Okay? Pasalamatan ta po ang Bicol Hemodialysis Center, 2nd floor, Steves Medical Arts Building, Albay District, Legazpi City, Manager Dr. Maria Lorna Yapong, Delbo Accounting Firm, Legazpi City, Manager Miss Evelyn Delbo, and Rawis Enterprises, Rawis Legazpi City, Mrs. Susa Miranda, T. Arnaldo and Company CPA 1104 Pirari Street, Emil de Roses Avenue, Cruzada, Legazpi City, Dr. Abner T. Yan po ang samuyang mga sponsors sa Dobeda to our Mother of Perpetual Help. 28 minutos na, bakalampas ang alas 6 din pagkaaga. This time check is brought to you by Palawan Pawn Shop. Basta sangla, win-win ka sa Palawan. Pagsangla, dapat high appraisal na, low interest pa. Win-win ka sa Palawan Pawn Shop. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. 7 healthy habits para sa healthy Pilipina. Happy Elderly Week para sa ating mga senior citizens. Magkakaroon ng libreng flu vaccine para sa inyo ang kagawaran ng kalusugan ngayong buwan ng Oktubre. Pumunta lamang sa pinakamalapit na rural health units at mga ospital. Siguraduhin maprotektahan ang sarili ngayong flu months. Tandaan, pag bakunado, protektado. Magulat sa kumakalat, matay inulat sa tamang ulat. Una muna, una sa lahat. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol, Center for Health Development. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath
Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo Smart dishwashing paste ko Pritong ulam na masebo Plato o kaldero Tanggaling for everyday Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid Linis fantastic sa metal at plastic #1 ko to Tanggaling-galing mo Smart dishwashing paste Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga Max protektado pa Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga Max protektado pa Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 34 minutos makalampas po ang alas 6 din pagkaaga. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Happy Elderly Week kasi mo ang mga agdaw sa inyong boss. Ako si Dr. Olivera, Director ng DOH Bicol CSD. Bakunado asin protektado laban sa flu o prangkaso.
kami po nag-iimbita sa satong mga senior citizen na aron sa kuya na magpabakuna laban sa flu o trangkaso para malikayan na mas malala pag sintomas lalo na ngayon na flu season. Diyos mabalong sa inyo gamo. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol, Center for Health Development. Like and share. Like this and share. www.facebook.com/onefm.ph Facebook.com/1fm.ph Okay. Facebook.com/1fm.ph You're only one. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Noong panahon ng mga Jeprox, isa ako sa nakikiprotesta sa kalsada. Welga dito, welga dun. Ang sakit nga ng ulo ng magulang ko kasi ang gusto namin mapakinggan ang boses ng kabataan. Mula sa pagiging founder ng Kabataang Barangay, dinala ko ng aking karanasan sa Senado. Kaya ngayong SK election, alamin na ang precinct number at voting center. Huwag maging paasa dahil tayo ang pag-asa. You're only one. 88.3. You're only 1FM. 1FM. You're only 1FM. One lang yan. One lang yan. 1FM. You're only 1FM. One lang yan. One lang yan. One lang yan. www.1fm.ph Alright, so balik na ako digdi sa programa. Oy, good morning Mama Shuni Dyson Antiquera. Sabi yan ni Mrs. Okay. Basta po yung support dyan sa mga taga-buhatan. Di man ka mo didihado dyan. Aram ko manan. Walang dihado dyan ha. Sige. Anyway, duman sa mga paraan tabay tangon yan. Lalo na kung nakantabay ka mo, so mga nagtatao na. Puon pa kan, actually, puon pa kan Miyerkules, may mga nabaritaan na kitang nananaupo Maski, even duman sa Samuyang Barangay, even duman sa Samuyang Barangay, igwa na ki nananao. Diba? Igwa na ki nananao po tabi, even duman sa Samuyang Barangay. Kan Miyerkules pa. Kundi, sabi ko sa Indo po, pirmi sa naman ang comedy kayan doda, takon ramang kinagreklamo, raman yung ebidensya. Pag orang ebidensya tapos orang nagreklamo, di wala. Wala yun. Wala naman. Diba? To raman po tabi nagreklamo. Apira sa dakon, so tao magusto na magdakop nin individual na nananaonin kwarta. Pero ikaman, alimbawa pigtawan ka na, tama sumbong ka pa man. Grabe man kayan ka imposiblihan, di ba? Pandua, bako yan simple na magsumbong na maging testigo. Hindi yun, bako yan simple na maging testigo ka. Ngata,
Pag nagkaigwanin mga series of hearings, tabi, pag nagkaigwa po ng series of hearings sa COMELEC, kamuan burubit-bit dyan. Burubit-bit ka mo dyan, permi. Kamuan magpapatunay, duman po tabi sa aligasyon, sa akusasyon. Taiyan an parte kan inaapod niya to na due process of law. Hindi naman pwede na tamiling pinicturean nindo, pinadara nindo sa COMELEC. So COMELEC, ma-desisyon na po tabi. Ma-desisyon na yan. Ano yan? Kaso ni Mayor Noel Rosal. Picture sa na, pinait na. Pinahali. Saka. Ano yan? So, day man tawra man makukuha sa indo. Natami makuha sa indo ang COMELEC, mga barangay opisyal. Di ba? Kaya kung dai po tabi nin testigo, jawa may kinuan dyan, manan tatrayon po ang sarong partikular na kaso, di ba? Taday man pwedeng kwan yan. Saro sa naanda nagugun, tapos may desisyon. Anong klaseng desisyon yan? Di ba? Anong klaseng desisyon yan? Non-appearance kan testigo? Ano yan? Ano ba yun? Convicted agad? Hindi pa pwedeng prank lang? Di ba? Iyo po yan nata may nagsumbong na sa COMELEC na uning yan, nagbot baying. Duman sa Metro Manila, igwaki nagbot baying, ito nadakop mismo kang pulis. Ang barita ko ngunyan, may nadakop naman digdi sa Ligaspi gayod, kan pulis. So pulis na nakadakop. At ang itayaon ka, anong pigigiba ma? Lalo na po sa aga ha, lalo na sa aga. Ta sa aga baga, bawal ang kampanya. Ngunyan, makakalusot ka pa. Halimbawa ako ang kandidato, maduman ako sa kota. Bawal mga kampanya. Campaign period pa ngunyan eh. Campaign period pa eh. Bawal mga kampanya sa aga. Tapos na po yung campaign period. Apit sa 29. Pero ngunyan, pwede pa. Magtagalibot-libot tapos manaunin kwarta. Ano ngayon yan, tabi ka? Susay mo ngayon eh. Pagili nga, digdi mo na nga, pirang nga ka mo. Ay! 10 nga kami. Bago 5 man sa kapitan. 5 man sa bang nga ka mo. Paano nga sa pang-inom ko? Tapos sa pangbakal kong bagas. Bata mahalo ng bagas. Kasuod ma, nagbakal akong bagas na 5 kilo sa nabaga na kaag sa surusakong sadit. Tayo ang kaya kan pira ko kasudma. Pagkatapos ko magsweldo, yung kaya ko kan kwarta ko eh. 290 pesos. So 5 kilo, 290 pesos. Mahalon, 50 pira, 290. 50 plus. Garo na daya ako 50 to 50. 290. Garo grabe. 58 ba yung kilo? Garo na daya ako duman sa binakalang ko Iyo, naday agad ako. Tama ba yung kuwan ko? 290 binayadan ko 5 kilo. Kasabay gid sa ako. Iyo. Gano'n na daya ako nindita. Langkawon man, sa susunod, day ka na sa kuya maka-outro. Day na maka-outro sa kuya sa susunod. Garo na sobrahan. Ang aram ko kayo para ang pigbabakal ko po tabi, ang presyo 56 man sanay. Yung blossom ba, 56. Natatakwan. Alatha, 250. Tapos, 5,630. 5,630. Iyo, nadaya ako. 10 pesos man sa naugaring. Kaya lang, 10 pesos man sa nagayod. Na dapat 280 yan eh. 280 yung 5. 280. Nadali ako Garo nasaroan ako naman. Pag nasaroan ako, din ako mautro dyan. Sa iba na ako mabakal. Bata so LPG, kasod man, nagbakal man ako. So 1,000 ko, inulian ako 20. 1,000, inulian ako 20 pesos.
20 pesos kan LPG. Sus Mariusi po. Talagang matindi ko niya ng laban na di. Matindi ko niya ng laban. Pag-abot ko sa harong, so sweldo ko po tabi. Sabi ko sa ina so sweldo ko. Ituon na sana. Sus Mariusi. Yun na yan ang buhay. Maski anong gibuhon ta bata ora pa so duli gayod. Kaluya kan duli sa Bicol. Tapos na aluyo nang natapos pero hasta sangon yan wala pa nin kwan. So ibang mga probinsya nakasabay na lamang so mga 13 banpingon yan so mga bonus sabay na. Sabay na so mga sa 13 banpe dinda nakasabay na po. So digdida sa tuya so digdi po tabi da sa tuya. Napauno yan. Napauno po. Day paso ano yun? Day paso maluyahon ng Doli Bicol RRTWPB. Saka 47 minutes lampas po ang alas 6 din pagkaaga. Yung ibang mga issue dyan na kita makuan sa issue kan ano ba yon an issue tang sa sagadun tanan issue po mamaya na ano ini mamaya po na alas 8 to alas 9. Hindi na ako mamonitor sa FM. Ano yan? Iling ko, susunduton ko ulit yung cellphone ko. Medyo maluya. At yan sa mga isyong Dracula na pag-urulayan ta po. Tamang-tama duman. Sa laog nin sarong oras, builong-builo ako duman. Kuanong ko nang ulit. Yan. Alayon tayo nita, medyo mainit sa sakuyang talinga. Headphone. Digdi na lang sa earphone. Okay. Anyway. May gigibuhon pa man po na investigation palan yung Comelec. Yung man, may mga area po na may mga area tabi na gulpiso back out. Takay po ang talaga po na investigaran ini kung nata nag-barak out ang mga taong iyan. Number 1, pinagdududahan po tabi na may mga threat sa buhay. Alimbawa kung gusto mo pang mabuhay, di ba? Kung gusto mo pang mabuhay po, may threat sa imo, pwede mong bagang umatras bilang kandidato, lalo na kung barangay chairman makusog. Di ba? May mga threat daw sa buhay lalo na duman sa Abra. Maray digdi, pero digdi sa Bicol dakulon man pero ito 600 plus. Mostly kan dakulon po ang nag-atras man sa Kamsur pabayaan tang Kamsur to dakulao na probinsya yan. Albay. An makangalas po sa Masbate. Ang Masbate po tabi ang nag-atras sa bilog na Masbate 100 plus na kandidato. Kanakalihis po na mga aldaw may mga kaso na konsain igwa po din mga kaso na notice kita na pinagadan igwa baga nga ni ki madalagan sumagtugang kapitan sutugang so tugang kagawad inambos nakasalbar so saro kaya lang ang kairakman so bystander naglalakaw-lakaw sana ito palan ultimo adios niya diyan sa Masbate pero ang Masbate po day pinag-recommend kan Bicol PNP day po tabi rin-recommend kan PNP Bicol na ipairarom sa red category. Kasi pag sinabi mong nasa red category, pwede po na ipairarom kan Comelec sa sendang control. Pag sinabi mong Comelec control, parang martial law.
may curfew. Tado man gani sa aga gayud. Sa aga, maaga, sa aga po tabi, mapuo na yung curfew duman sa Libon Albay. Tan Libon Albay is under red category, areas of concern ini. Sa Albay man sana po ini. Because of election-related incident, tabi, naigod man kipresensya kan private akan grupo so Concepcion gang yaon pa so NPA may siryinin garadanan kanakalihis po tabi na mga aldaw kung sain ipinagtukdo duman sa nagraraning eleksyon, di ba? Okay, pinairaraman sa red category kaya ngonyan nasa full control kang COMELEC. Gustong sabihin, pag nasa full control yan, automatic naman yan po na kadakol yung kadakol po anibawagas dyan na pulis, pati militar igwa. Pati military. And worst thing pa po, kung talagang daima saway, igwa pa po tabi ki mga mangyari sa maabot na mga aldaw, ang pinaka-worst kayan kung pati na yung militar, iyo na ang magkapot po tabi kan election kan proseso kan election. Iyo po yan. Iyan naman ang pinaka-worst na yan na nangyayari. Ginigibo yan po tabi duman sa rehiyon kan Mindanao. O pag igwa po tabi nin mga pagkakataon talaga na kaipuhan. Kaipuhan po. Digdig. Okay? Gani na kuan kita. Gani na day kitang problema. Okay? Sige. Alat ko na ta sana ta preparado na gabos, yaon na sa mga balot ang gagamiton. Yaon na sa balot ang gagamiton, preparado na po tabi ang gabos. Sana po maging matunin nung ang eleksyon. Tapos sa mga taan eleksyon baga may gana, may pirdi, may gana. Kung so kwampo, kay pon po tabi nindo na akoon. Kung napirdi ka mo po sa eleksyon, ako ulit do. Kung nanggana ka mo sa endo, di maging proud ka mo because nanggana ka mo. Sa mga mapipirdi, better luck next time. Total, baga, pag ika nagkandidato ka, halimbawa ako nagkandidato, nin kapitan, nagkandidato ang kapitan or kagawad, apo doon man ako, bago ang eleksyon, apo doon man akong kapitan. O at least, naapod ka, nin kapitan sa halipot na panahon na di. Mas halipot na panahon, naapod kang kapitan. Saka. Tapos, pag napirdi ka, di, suspended na yung suspended na yung pag-abot sa ibo. So, napirdi ka eh. Yeah po. Bata digdingan isa albay na kulong sa kwarta talaga. Lalo na sa Legazpi May tinawanan ng 200,000 na kapitan, may 400, may 500,000, igwa pa po tabi din milyon. Darakulang barangay. Tinarawan kan mga politisyan magparayt na kaya ka mo dyan. Ano yung pira ko? Kinawatan. Tayo ng mga darakulang opisya, mga darakulang politiko po, kikawatan kailan barangay. Tapos, kikawatan man po tabi sintakan, mga kapitan. Konde dadada ko po, wala tuo. Uy, wala tuo ni Kap. Uy, wala tuo ni Kap. Uy, digdi sa barangay Rawis, kadakol. Na mamalisyan ko po tabi niya na kadakol ang nagkandidato po. Aramindo, ang barangay official, actually, wala man sweldo. Wala man baga sahod ang barangay kapitan. Ang barangay official. Inata nga yata gagastos na kula. An apod kayan, bako man salary, honorarium.
Honorarium. Kung depende po takon salary, dapat igwanin lo iyan na dapat yung barangay official salary 15 kung ano po tabi, ngaya 25,000 kapitan, 20,000 kagawad. Yun po yan. Ang honorarium, nakadepende lang po tabi yan, kumpira yung internal revenue allotment kan sarong barangay. Pag alangkaw man an pondo kan sarong barangay, yung IRA kan barangay, siyempre alangkaw man po yan makukuha ang honorarium kan mga barangay officials. Pag ababa, tayo pa nga idigding mga barangay na sa Legazpi nga may mga barangay padigding kagawad, 5,000 gayod. Saan ka ba maabot sa 5,000 pesos? Ano, Joseph na? 5,000 pesos, pag bakal mo nin sarong sakong, ay kabangang sakong bagas ng pira, so kabanga, 1,200, 1,003 gayon, o 4, siyan kaan. Tana sa tuit na ngunyan, so medyo maray na klase. Iyan, ang kabangang sako po, dahil nga ni sambulan, maski po tabi sa sa tulo katawo, dahil na nagabot sambulan. Kung 5 ka mo, di pirang sakuan, sarong kasako mi kabanga ngayang konsumo nindo, 5 ka mo. Kaka. Kung 5,000 po ang honorarium, sa bagasa na, dahil na pong isira, magprapangagad ka na sa nakayang sa kataning mo. Sige na sa pangagad mo sa kataning mo. Tapos, plus, agadan ka pagkantawo. Sabi ko rin ba kasi po, pag naging barangay official ka, yaon sa imo gabuso hagad o di man maiwasan, may kadan, may birthday, o birthday po tabi, naghahagad pa sa barangay official, so iba, di nagkasurupo gadi. Tapos, may ikakasal, naghahagad pa nin tabang. Tapos, ano ba yun? Kadakol-dakol yan, pangbakal kibagas, pangbakal kibulong, pamasahe, pangbayad sa ospital, kung tapos sa lying in, kung maaki pa so agom. Daday man nga rin nakaaram so barangay kagawad ko nag-anuhan so mag-agom. Pag maaki, iyaon na po may, diba? Iyo po yan ang inaagihan kan mga barangay official. Bako karaw-karaw ang pagiging barangay official. Tapos, so tao, nagduman sa imo, 10 bisis mo po tabi na tinawan because igwa ka. Pang-11 po na nagduman sa imo, warang-wara si kagawad o si kapitan, warang-warang kwarta talaga. Dahil di naman mayaman. Nagsayo, matawara ngaya kong kwarta. So, 10 mong beses na 10 beses na tinawanan mo sa tao. Pang 11 beses po na dai mo natawan. Gabos itong 10. Gabos po tabi itong 10. Maraot ka na. Imamaritis ka na dyan sa ibong. Maluyaw niyang kagawad naan. Maluyaw niyang kagawad naan. Kasubagi nag-meeting di abansi naman. Igwa ki mga nagtatarami, meeting na abansi. Mga maluyaon gayaan nagkarandidato ngo niyan. Dahil ngaya ki napidi ako, ay no, anhapot natai ka. Maurag ka. Mas maurag nga ni ito sa imo ta. Ito nagkusog ni buot magkagawad. Iyo. Ako proud ako diyan sa mga nagdaralagan ko niyan. Makusog yung may fighting spirit talaga. Kung wala kang fighting spirit, kung dahil ka po tabi nin kakayahan, ka man dyan madalagan. Kung mo yan. Bako na yan, so simple. Di ba? Mataram ka sana. Kung mo yan, impronto pa ang speech mo baga dyan. Mataram ka, kagawad Alwin Basidalyobit. Mataram ka dyan sa kuan. Bako yan arog sa radyo, o digdi sa radyo, kami digdi. Ako, pagabot digdi sa mikropono, ang nakakailing sa kuya man sana, ang kaiba ko man sa, so technician. Dahil man ako nahihiling kan mga paradangog ko. Sa Facebook na iling, pero
sa Facebook po, sa camera, iyo. Pero day kita, nag-irilingan ang pangan na nagtatarama ko digdi. An matindi yung public speaking. Impronto yan eh. Maski ako ang kusendo, magtarama ko dyan sa inutan, nadakulo ng tao, tatawo man sa nakita, kukulbaan ako. Kukulbaan ka eh. Kasi, in public po baka masala ka. Diba? Kaya iyan ang mga nagdaralagang yun yan. Saludo ako sendo ka, boss. May kusog ka mong buot na maski pignorin reviews ka mo kung mahampang ka mo sa tao, at least nagtaram ka mo, adi. Dahil ngayon akong ipangako sendo, kundi ngayon sa kuyang honorarium, yun mo yun. Itatao ko yan 20% kan sa kuyang honorarium. Ayos, parakpakan. Pagkatapos, kanediksyon ng gana. Inutang ni Kagawad sa Rural Bank. So, 2 taon na sweldo. Tapos na. Ay na nga so, sabi ni Kagawad, yan man ngayon na pahit din yan. Binayada na kamo kanediksyon eh. Mahanap pa kamo. Parte na nga ito kan. Nagastos mo yan si Kagawad, 100,000. Itinong yan sa tuya. 100,000 so ginastos ni Kagawad. Mananggato sa tao eh. Sige, so taod-taod po ang DWRL Barita alas 7. Digdi po sa 1FM. You're only one. 88.3. You're only 1FM. 1FM. You're only 1FM. One lang yan. One lang yan. 1FM. You're only 1FM. One lang yan. One lang yan. One lang yan. www.1fm.ph. You're listening to DWGO 88.3 1FM. You're only 1FM. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan.
Ilikay mo kami, ansamong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. 1 FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. 1 FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. Pinakikinggan lagi kita. This is your one. Your only one. Your only one. 1 FM. 1 FM. Your only 1 FM. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 7:08. Hatod kan DWRL Radio Ascenso 88.3 DWRL 1FM ang napapanon asin may init na mga bareta di sa DWRL Headline. Sarong oras na paghatod ng informasyon hali sa mga taong nasa likod kan mga bareta. DWRL Headline. Uya an sa indong tagapagbareta. Marhaida aga Bicolandia sa headlines kan mga bareta alas 7 sa lado lokal. Disaster Councils sa Bicol ipinararam sa Blue Alert status para sa barangay Sangguniang Kabataan Elections asin Ondas. Sistema kan klase sa maabot na simana dahilan sa BSKE asin Ondas 2023 magiging modular learning sigon yan sa Department of Education. Iba-ibang mga terminal sa nasyon na dinagsa kan mga biyahero dahil sa paaboto na long weekend. Bilog na pwersa kang PNP, all systems go na para sa pagbabantay sa kaligtasan kanamamanuan sa barangay elections sa Lunes. Libreng sakay sa November, kansilado. Nagdadalaga na barangay kapitan sa General Luna, Quezon, Dogadan matapos na maambos. Yan po ang headlines kan mga bareta alas 7. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Aldaw nakita ko niyanin Biyernes, pizza 27 sa bulan po ni Oktubre 20 o Sabado, pizza 28 po sa bulan ni Oktubre 2023. Alwin Dobolel sa indong tagapagbareta ngunyan sa Italias kan mga baretang lokal. Ibinugtakan Office of the Civil Defense and Regional Disaster Risk Reduction and Management Council Operation Center sa iraram kan Blue Alert status bilang parte kan lakdang gani na masyerto ang kaligtasan kan publiko sa panahon kan barangay asin Sangguniang Kabataan Elections asin Ondas Observance Week. Magpupuon o nagpuon na po ang Blue Alert status sa Kasudma October 27 sundo November 6. Sa panahon na ini ang kabos na DRRMC ang nasugo na maigpit na subaybayan asin isumitir ang report sa anuman na insidente asin mga pangyayari. Sa irarom kan Blue Alert status
Ang kabos na PDRRMC response agencies dapat mabugtak ang sendang emergency operations 24/7 status asin magbugtak rin opisyal na listahan kan mga available na assets para sa sendang deployment. Ining kaminar naman kan OCD Bicol Regional Director na si Claudio Yocot ang publiko na magtinir mapagbantay. Ngali na masiguro ang matrangkilo salbado na barangay elections asin pag-obserbar kanoda sa All Saints Day asin All Souls Day November 1 and 2. Magiging modular learning namo na ang sistema kang klase sa maabot na simana dahilan sa barangay asin sangguniang kabatan election siringman ondas 2023. Ini ang sinabi ni Director Gilbert Sadsad kan Department of Education sa Bicol. Inot nang ipinalawas kan DepEd na sa October 31, November 3 ang daing face-to-face classes. Modular sa naman ngani na daing masayang asin na daing naman kaipuhan na mag-extend pa sa klase. Ang DepEd sa DepEd naman dahil pang formal na ipinalawas na anunsyo sa pinag-eskwelahan sa Camarines Sur asin Albay. Sinabi kay ni na ang mga estudyante maginan magurang ang babalik sa naman November 6. Kasabay kay ni sigon sa opisyal dapat na naitaon na sa mga estudyante ang modular materials na gagamiton para sa nasabing long weekend asin pinagarumdum naman ang mga paratokdo na i-check ang mga output kan mga aki dahil pirang report man ang nakaabot na daid daw binabasa kan paratokdo ang gibo kan mga kaakian. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ngayon na nasa tahaw kita ng karipisilan, kaipuhan nga to ang masasandigan. Masasandigan na magtataon ng kusog asin giya sa satong oral daw na pagkabuhay. Kung kaya, iniimbitaran kita na magdangog sa novena ni inanin danay na pagtabang. Tuwang aldaw na Miyerkules, alas 4 ng hapon, direktamente sa Redemptor Shrine, Gugon, Legazpi City. Namungutang kita akan mahal na ina, magrami kita asin mamidi sa iya. Pasalamatan ta ang Gold Street God Luck Novelty, Piñaranda Street, Legazpi City, Mrs. Pilar Akende. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na kabloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS.
Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste ko, pritong ulam na masebo, plato at kaldero, tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic, #1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique! Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ngunyan sa mga bareta kita sa lado lokal Pamanda Giraray. 19 minutos makalampas ang alas 7 din pagkaaga. Ang oras diyan hatod sendo kan ang probinsyano party list. Igwan ng mga eskwelahan sa mga lugar na nasa orange category sa siyudad ni Legazpi nagagamiton na polling precinct para sa barangay as in SK election sa Lunes, Oktubre 30. Agad sigon kay Dr. Santi Aranya kan Legazpi City Schools Division Office, dayman na dapat na ikalit ang mga botante sa nasabing polling precinct dawa na sa orange category. Igwa na kaya daw din i-deploy na mga personalis nga ni nabasyertan peace and order. Dogang pa ni Aranya na sa kalis na eleksyon, wala man kimang narehistro ang toward incident sa mga lugar na nasa orange category kaya naglalaom siya na magkakaigonin matrangkilong eleksyon. Siring man ang mga sa mga produkto na maserbi sa eleksyon, wala silang dapat na ipagandama. Nabi ni Aranya padagos man ang pagmonitor kan mga otoridad sa mga lugar na nasa irarom kanasabi ng kategorya. Siniguro kang Bureau of Fire Protection Albay na nasa salbado ang mga botante asin mga pratukdo na maserbi sa eleksyon, holit na salbado man ang eskwelang gagamiton bilang polling precinct. Igon kay Fire Inspector Jeffrey Baldo, Chief Operation kan BFP Albay, nalibot na ninda asin na inspeksyon ang mga eskwelahan ngani na masigurar ang safety kan mga tao sa eleksyon. Iligo ninda ang linya kan kuryente kan lambang eskwelahan sa probinsya ngani na makalikay o
malikayan ang pagkagaigwan ng kasulo sa aldaw mismo kan eleksyon asin birinangan. Apoy ra kayan igwaman ki fire truck na malibot sa mga barangay kasabay kang personahis kang PNP ngani na siguruhon na igwanin mangyaring ka namayong kasulo na mangyayari sarong in kaso bayaan kan mga residente para magboto. Sigon kay Baldo, nagdisigdar na sindan ng lugar sa kada munisipyo asin syudad sa probinsya na bubugtakan kan fire trucks ngani na maging makaskas ang pagrespondir sa emerhensya. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified World-Class Quality. Ako po si Ginarin B. de la Cruz, taga Barangay 56, Taysan Resettlement Site. Ako po ay nagpapasalamat ng marami sa Ang Probinsyano Party List dahil sa kanilang tulong at malasakit na ibinibigay para sa aming mga estudyanteng nais ipagpatuloy ang pag-aaral sa kabila ng hirap ng buhay. Ang handog niyo pong tulong pinansyal ay malaking bagay na po para sa aking pag-aaral. Hindi ko po sasayangin ang pagkakataong ibinigay niyo sa akin at mas pagbubutihan ko pa ang aking pag-aaral. Maraming salamat po sa inyo at habang buhay ko po itong tatandaan. Sana po ay marami pa kayong matulungang mga kabataan at magsilbing daan para makamit ang aming mga pangarap. Happy Elderly Week kasi mo ang mga agdaw sa inyong kabos. Ako si Dr. Olivera, Director ng DOH Bicol CSD. Bakunado asin protektado laban sa flu o trangkaso. Kami po nag-iimbita sa satong mga senior citizen na aron sa kuya na magpabakuna laban sa flu o trangkaso para malikayan na mas malala pag sintomas lalo na ngayon na flu season. Diyos mabalo sa inyo kabos. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol, Center for Health Development. Basta sangla, dun ako sa mataas ang appraisal sa Alahas Commerce. Ay ako Mars, dun ako sa mababa ang interest rates pupunta. Pwede ang pareho. Sa Palawan Pawn Shop, win-win kayo. Kaya ipalawan mo na. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Noong panahon ng mga Jeprox, isa ako sa nakikiprotesta sa kalsada. Welga dito, welga dun. Ang sakit nga ng ulo ng magulang ko kasi ang gusto namin, mapakinggan ang boses ng kabataan. Mula sa pagiging founder ng Kabataang Barangay, dinala ko ng aking karanasan sa Senado. Kaya ngayong SK election, alamin na ang precinct number at voting center. Huwag maging paasa dahil tayo ang pag-asa. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, gamit ay may bangon yung salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, gamit ay may bangon yung salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield
Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ngunyan sa detalyas kan Bareta, sa lado nasyonal, duwagal daw, bago ang barangay, asin sang Korean Kabatan Elections, umilabot sa 1,841 ang bilang kan mga dadakop nagsuhay sa Ganban sa bilog na nasyon. Sekon kay PNP Public Information Office Chief Colonel Jean Pajardo, umilabot sa 1,393 badil ang nakonpiskar sa pinakusog na checkpoint operation sa iba-ibang parte ka nasyon. Mentras 2,298 na badil ang dideposito para sa safekeeping, 1,635 na badil ang sinoko sa otoridad. Padagos ang pagapudan kan PNP, nasunodon ang regulasyon sa Ganban, gani na daing mahampang sa asunto. Mentras tanto, naglangkaw pa ang bilang kan election-related incident sa 129 hali sa 121. 77 ang non-ERI as in 29 ang suspected. Sa 23 validated, 5 digdi ang nangyari sa BARM, 4 sa Cordillera Administrative Region, tig-tulo sa Region 8, as in 10, tig-2 sa Region 1, 5, as in 7, as in tig-sarong kaso sa Region 4A, as in Region 9. Sobra sa 20,000 na personnel hali sa Philippine Coast Guard ang naka-full alert sa paaboto na long weekend kung saan pinaglalaoman ng pagrusok ang tao sa asin pasahero dahilan sa barangay asin sangguniang kabatan election sa asin Ondas. Sigon kay Coast Guard spokesperson Armand Balilo, naka-standby man ang 10,000 na personnel nga in kaso kay puan din dagdag na pwersa hali sa ahensya. Pinagsabihan kang PCG ang publiko na sundon ang kabos na regulasyon sa kaligtasan as iba pang regulasyon sa pagbabiyahe nga naibitaran ano man na kasibutan. Pinatalida na Balilo ang mga boat operators na sunodon ang protocol sa pagbabiyahe kay badaan dai padagos na pagbiyahe in kaso magkakaigwanin maraot na panahon. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro KBP, kapisado ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, igwa na kita nin
31 minutos makalampas po ang alas 7 nin pagkaaga. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Halika sama na, doon tayo magkikita-kita. Piling mo sasaya, sa bilihin abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. You're only one. 88.3. You're only 1FM. 1FM, you're only 1FM. One lang yan, one lang yan. 1FM, you're only 1FM. One lang yan, one lang yan. One lang yan. www.1fm.ph. One book, one pen, one child, and one teacher can change our world forever. That's what school can do. Happy learning from your only one FM. Like and share. Like this and share. www.facebook.com/onefm.ph. Facebook.com/1fm.ph. Okay. Facebook.com/1fm.ph. You're only one. This is your only one FM. Your only one. One lang yan. 1FM. Mula umaga hanggang gabi, sa music at mga programa di pa huhuli. Kahit saan, kahit kailan.
Pag binubuksan ko na ang radio, ikaw ang hanap ko. One lang yan. Pinakikinggan lagi kita. Everyday ko ay kumpleto na. Noon hanggang ngayon, ano man ang panahon, di ka nang iwan, lagi kang kasama. 1FM, you're only 1FM. One lang yan. Oh yeah. One lang yan. 1FM, you're only one. Nakakaaliw talaga pag pinapakinggan ka. Ano man ang mood ko, madali kong masakyan. Mga trip mong di nakakasawa. Mismo! Ikaw ay palaging nandyan. Umaraw ano umulan, kaibigan sa tawanan, kantahan, makabuluhang kwentuhan. One lang yan! Pag binubuksan ko na ang radio, ikaw ang hanap ko. One lang yan. Pinakikinggan lagi kita. Everyday ko ay kumpleto na. Noon hanggang ngayon, ano man ang panahon, di ka nang iwan, lagi kang kasama. Pinakikinggan lagi kita. Everyday ko ay kumpleto na. Noon hanggang ngayon, ano man ang panahon, di ka nang iwan, lagi kang kasama. 1FM, you're only 1FM. One lang yan. Oh yeah. One lang yan. 1FM, you're only 1FM. One lang yan. You're only one. One lang yan. 1FM, you're only 1FM. One lang yan. Sa detalyes kan mga baretang nasyonal, nakabandera po ang Red Alert kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa baybayon sa Samar, asin sarong banuan sa probinsya kan Cebu. Sa abisong ipinalawas kan BIPAR, positibo sa nakakahudong na red tide ang katubigan kan Batotay Bay sa Samar. Dahil digdi, nagpatanid ang BIPAR sa mga residente sa lugar na iwasan ang pagkuhanin pagkakan kang gabos na klase ng shellfish kay banaan alamang. Salbado naman kaonon ang mga nadadakop na sira squid asin hipon sa nasabing lugar. Positibo man sa red tide toxin ang baybayon kan Madre Dihos sa Duman sa Cebu. Dahil sa nagawagas na misinformation as in disinformation lalo na sa social media, ipinaglunsar kang gobyerno na maging mapanuri campaign. Pinanginutan kan Presidential Communications Office ang sarong conference sa Makati City na objetong pakusugon ang pagrumpag kan misinformation, disinformation as in fake news. Sa pagi kan media and information literacy, maging conference o mapanuri conference na doon ang importansya kan pagpaparte kan tamang informasyon. Nakatindir sa pagtiripon ang representante sa iba-ibang sektor siring kan media, edukasyon, technology industry, civil society, asin mga ahensya kan gobyerno. Pangapunan nangapunan naman si Presidential Communications Office Secretary Siloy Bilyari Carya Garafel na magsarabay ang aksyon sa pagbilog ng sarong sosyedad na informed, mindful, as in digitally responsible. Dorando ni Garafel na objeto kang pagtitripon na rason sa komunidad o naran sa komunidad and media in information literacy sa paagi kan pagtatakod sa akademya, pribadong sektor asin sa gobyerno. Magtataon ng kakayahan sa kada individual na putihiran ang sadiri hali sa salang informasyon asin responsibilidad kang kabos. Kasabay kini inkaminar kang PCO ang publiko na i-like, i-follow asin i-share ang social media accounts na maging mapanuri sa Facebook, Instagram, maging sa Twitter. Inanunsyo kan Metro Manila Metropolitan Manila Development Authority ang nakatalan na paglangkaw kan multas na ipapataw sa susuhay sa EDSA exclusive bus carousel lane. Sigon kay MMDA Acting Chairperson Attorney Don Artes,
ang pagkukondusir sindan information campaigns bago ang bilog na implementasyon kang bagong policy. Kaya rarom kan pagpapautob, anin masalangkaw na mulsa 5,000, ipapataw sa first offense 10,000 naman sa 1 month, as in 1 month suspension kan driver's license, as in ipapirarom sa road safety seminar para sa second offense. Sa ikatulong pagsuay, na kan motorista 20,000, as in multa na 1 year suspension kan sa indang driver's license. Mientras sa fourth offense, 30,000 na multa, pinagropindar na sa Land Transportation Office ang pagbawi sa iyang lisensya. Doon ni Artes na ang paglalangkaw kan penalty ang bako laban sa kapobrehan o anti-poor as in money-making scheme. Pinagpipreparar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang armed forces of the Philippines laban sa iba-ibang mga patanid na posibleng mangyari sa riyon sa outtaking kan newly promoted AP generals and flag officers sa Palasyo Malacañang. Sinabi kang Presidente na dapat na maging ready ang kasoldadusan para sa iba-ibang mga emerging issues na agyat sa nasyon. Dapat na masiguro na capable ang EP para sa pagsisiguro sa pagdepensa ka nasyon sa iba-ibang klase din patanid. Maski de direktang sinabi kang Presidente kanon patanid na ini, ginibon niya ang pahayag. Katahaw ka nagtitinding tensyon sa West Philippine Sea matapos ang pagbaga kan China sa resupplemission kan Pilipinas. Nagdagsaan po sa iba-ibang mga terminal, airport, seaports, ang mga mauruling pasahero para sa long weekend. Ini para makaboto sa barangay Sangguniang Kabataan Elections, pati naman ang nagraraning ondas. Sa listahan kang Philippine Coast Guard, nakamonitor na sinda ni 48,549 na outbound, 42,641 na inbound passengers sa gabos na mga ports sa bilog na Pilipinas. Sa Batangas Port, sobraman o maigpit naman ang seguridad kang PCG Southern Tagalog para sa mauli sa Southern Luzon kay Banaan Mimaropa. Polybook ang pirang biyahe sa Paranaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Nagtitinir naman maigpit ang pagbabantay sa terminal asin nagkukondusir ng drug testing asin alcohol testing para sa mga driver kan mga bus duman. Sa Cubao Terminal sa Quezon City, bago pa magulian ngunyan kasudma, nagrawsa na ang pasahero para sa mga babiyahe pasiring sa Northern Luzon. Sondo Kasubanggi, nagdakol pa ang pila kaini. All systems go na para sa bilog na pwersa kang Philippine National Police na magbabantay sa kaligtasan ka namamanoan para sa barangay SK election sa Lunes sa press briefing sa Campo Crame. Sinabi ni PNP Chief General Benjamin Acorda Jr. na on top of the situation ang pulisya. Maski igwadaw nin pirang na ilista na insidente nin pambabadil pero isolated incident sa naman ang mga ini. Sinabi po kan opisyal na generally peaceful ang bilog na nasyon tulungal daw bago ang election day. Siring man ang pinagahagad kan opisyal ang kooperasyon kan publiko na makipagdamangan dahil naman sa gabos na oras na sa gabos na lugar ang pulisya. Sa ngunyan may ilinangkaw na sa full alert status ang PNP para masyerto matrangkilo salbadong barangay elections. Agyat ni General Acorda sa gamos na polis, ipahiling sa publiko ang pasasalamat sa paagi kan pagsisirbinin ninda sincero, patunayan ang dakulang tiwalang itinao ka na mamanoan para sa mga pulis. Basta sangla, dun ako sa mataas ang appraisal sa Alahas Commerce. Ay ako Mars, dun ako sa mababa ang interest rates pupunta. Pwede ang pareho. Sa Palawan Pawn Shop, win-win kayo. Kaya ipalawan mo na. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. 7 healthy habits para sa healthy Pilipina. Happy Elderly Week para sa ating mga senior citizens. Magkakaroon ng libreng flu vaccine para sa inyo ang kagawaran ng kalusugan ngayong buwan ng Oktubre. Pumunta lamang sa pinakamalapit na rural health units at mga ospital. Siguraduhin maprotektahan ang sarili ngayong flu months. Tandaan, pag bakunado, protektado. Magulat sa kumakalat, matay inulat sa tamang ulat. Una muna, una sa lahat.
Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol, Center for Health Development. 88.3. 1FM, you're only 1FM, one lang yan. You're only 1 FM. Kinonfirmar ni Transportation Secretary Jaime Bautista na dai magpapadagos ang programang libreng sakay kang gobyerno sa susunod na bulan. Siya rin man pinagiling kan Transportation Department ang pagtatangro ng diskwento sa pamasahe sa mga commuter dahil sa dakol na Pilipino ang nakikinabang digdi. Enero pa sa naman, sinabi kay ni Kanlan Transportation Franchising Regulatory Board na posibilidad masalidahan ang libreng sakay kan mga diskwento sa pasahe. Magiramdaman inot nang sinabi kan LTFRB babalikan pre-ride program November asin madural sundo December ngunya na taon dahil sa 1.3 billion na budget para sa programa na preparado na para iluwas sa paagi kan Joint Memorandum Circular. Lugadan ang sarong kandidato para sa pagkakapitan matapos ining pagbabadilon kanda ipabistong sospek sa Barangay Malaya, General Lona, Quezon, Canwebes, October 26. Pinagbisto ang biktimang si incumbent Barangay Kagawad Robin Pasya Ilagan, 63 anyos. Sa inisyal na investigasyon kan otoridad, naglalakaw sa daman pauli ang kagawad matapos matindir sa sarong meeting harani sa Barangay Hall kan magabot ang sospek sa ka-4 na beses ining pinagbabadil. Nagsaparintaman in bala sa sayang daghan sa Ilagan kung kaya dindagan sa ospital para mabulong alagad mentras nagdulag naman ang sospek pasiring direksyon sa Lopez, Quezon. Padagos naman ang ginigibong investigasyon kan otoridad dapit sa nasabing insidente. Kasabay kayan, maigot man na kinondenar ni General Lona Mayor Matt Florido ang pambabadil sa nasabing kagawad. Sinabi na daidawnin na puwang ang siring na klasin karingisan ngonya na panahon nin eleksyon. Bukas na poon ngonya na aldaw ang Commission Elections Command and Operations Center 24/7. Sigon kay Comelec Chairman George Garcia, obito kang command center na masubaybayan ang mga aktibidad sa pagtatapos kang campaign period barangay Sangguniang Kabataan Elections sundo mismong sa aldaw kang botohan sa Lunes. Sigon kay Garcia, gusto nindang masiguro na may nakamonitors na posibleng irregularidad sa eleksyon apira padigdi ang pagresibin ni reklamo sa mga posibleng vote buying incident sa mismong aldaw kan pirilian. Napagaraman na pera sa Comelec, may mga tauhan man ang Department of Education as in Philippine National Police na nakasigdal sa command center na mga taman sa mga aktibidades sa BSKE. Ang nasabing centerman, iyo ang opisyal na mananaonin mga gamit sa BSK, pangbayad nin honoraria sa mga paratukdo asin proklamasyon kan mga ganang kandidato. Nagdagdag din mga tauhan ang Philippine National Police sa probinsya kan Abra kasunod kan pag-withdraw kan sobra 215 kandidato para sa barangay Sangguniang Kabataan Elections sa nasabi ng probinsya. Sa meeting sa Campo Crame, sinabi ni PNP Chief General Benjamin Acorda Jr., pinakusog din dan seguridad sa probinsya sa paagikan pag-deploy ng 352 police personnel kung saan 109 anhali sa Reactionary Standby Support Force, at ibang police anhali sa Special Action Force as in Provincial PNP. Nagpapadagos daw ang investigasyon sa pinakadahilan kan pag-withdraw kan nasabi ng mga kandidato. Pero kaya si tinaong rason ang pag-withdraw makalis makaulig ang mga ini ang sindang elders o clan tribe asin ang iba naman dahilan sa narisibin na patanid asin intimidation. Dinuon po kan defense ministers kan Amerika sin Pilipinas nagtitinir pa man giraray mabaskog asin epektibo an Mutual Defense Treaty o an MDT. Inalaman kan joint statement entry kan Defense Department kan Pilipinas asin Pentagon matapos ang sarong phone call sa entry ninda Secretary Gibo Chodoro asayon ang sayang counterpart na si Secretary Lloyd Austin. Dinipaso kan duwang opisyal ang ginigibong peligrosong pagmaniobra kan China. Nagresulta sa pagbabangga kan sendang barko sa supply mission kan Pilipinas. Siniguro naman ni Austin ang suporta kay ni sa Pilipinas. Magiramdaman inot nang sinabi ka National Security Council na dahi pa naman matitrigger ang MDT lalo na't dahi pang armed attack na nangyari hali sa China.
Listen online. Listen online. Tune in anywhere in the Philippines and all around the world. And around the globe. www.onefm.ph 1fm.ph Okay. 1fm.ph You're only one. DWRL International News. Pinatawan nin $10,000 na mulsa o multa kan judge sa New York si dating US President Donald Trump dahil sa pagsuhay niya sa gag order na nagbabatiko sa court staff na naghiling sa iyang civil case. Ipinautob ni Judge Arthur R. Engoron ang gag order kan October 3 matapos ang pagpost ni Trump sa sayang social media account na kasabay si US Senate Majority Leader Chuck Schumer as in stop kang korte. May caption ng sabing ladawan na nobya daw ini ni Schumer. DWRL Sports News. Nagdetiner na matibay ang sports development kang gobyerno para sa kabos na atleta ka nasyon. Sinabi ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pagtataonin onra asin pasasalamat sa mga atletang nanggana kan 19th Asian Games. Sinabi kini na igwang 5 taon na sports development plan ng Philippine Sports Commission 2023-28 para sa mas ladong matrayon para atleta ka nasyon. Saro sa halimbawa kini iyon pagmukla ni National Academy as in Sports and Development sa New Clark City sa Tarlac na nagtatabang maghubog sa mga national athletes. DWRL Showbiz Bareta. Kinonfirmar kan aktor na si John Lloyd Cruz na igwaining relasyon sa artist illustrator na si Isabel Santos. Istorya kay ini na nagkabisto sindang dawa kan mabisita ini sa gallery. Paglinaw niya na haluid na sindang magkabisto asin lalong nagrarom sa naman kan para mentras magpundo ang aktor sa pagibo nin mga pelikula. Sa ngunyan daw, dahil pa napag-ulayan kan duwa ang sa indang pagpapakasal. Magiramdaman na kawagas ang nasabing isyo na kan magrelasyon ang duwa dahil sa pirmi sindang nahiling na magkaibanan. Digdi na po nagtatapos ang paghatod niya mo kan mga istorya kang Bareta. DWRL Bareta alas 7. Aldaw na kita ngunyanin Sabado, Pizza 28 po sa bulan nin Oktubre taon 2023. Alwin Dobol sa indong tagapagbareta. Yan ang katripunan kandarakulang istorya kat aldaw sa DWRL Headline. Salamat kan sa indong pag-antabay. Simbolo ni kagayunan.
tsaga kitang nag-ugat sa puon kan mayon likas piurugunan gayon syudad kan sa kong puso urabot ning pagkamuko ngunyan budaan maabot sa aga kita kabusan mabilog kita na may kusoko kabus kitan ligas ngunya Tangakan sarili ang gawian ugali nasa pagpagaba paguswat pagabos kitaan banwaan na nagkabulukos yan ang buong gagabos syudad kan sa kong puso urabot ning pagkamuo ngunyan budaan maabot sa aga kita na may gusto mo, tapos kita